tsaus kab ko kab tauv nyab. Hnub no ces kuv yuav rov qab los qhia ntawv rau mej suav qhov ntawd na. Cov me nyuam na, nyob zoo na. Nyob zoo xib fwb. Ces yog li ces kuv yuav los qhia ntawv rau nej na. Paub tias nej mas kawm ntawv siab kawg nkaus li tab sis suav qhov no mas nej tsis tau paub ces kuv los qhia nej saib. Ces ntawm no na, 2 cộng 2 bằng pes tsawg? Nej hais kom yog na. 2 cộng 2 ces bằng 4 xwb. Sai, sai. Yog na, cov me nyuam na. 2 cộng 2 mas twb tsum bằng 22 pob. Tus qhia rau nej hais tias 2 cộng 2 bằng 4. Cov me nyuam no mas nej kawm ntawv siab tas zog los cas yeej meem tsis paub kiag ne. Cov me nyuam mas tsis tau hais lus. 2 cộng 2 mas yuav tsum bằng 22 pob, ob lub số hai ne. Laj kis cov me nyuam no dhau, tsis tau hauj lwm, tsis mov xwb.